Bia kä mal kä Nuer Online. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ do̱o̱p ni rieni, nyin thok Liŋli̱th kɛnɛ do̱o̱p ni rieni, thok Naath. Gua̱a̱th ɛmɛ, kä Nuer English Basic Phrases banɛ tin kɔn, tin dee rɔɔd ŋi̱eec kɛ thok Liŋli̱th kɛnɛ thok Nuɛri, banɛ kɛ lat. Bi cu guɔ̱ɔ̱r, mi ciɛ lar nɛnɛ, I feel sad. Ɣän ci lɔcdä jiääk. I feel sad. I feel sad. Ɣän ci lɔcdä jiääk. Kiɛ ɣän ci lɔcdä cɛ jiath. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ nhiam. Rɛwdɛ, my mistake. My mistake. Ɣän ɛ duerä. Ɣän ɛ duerä. Kiɛ deri lar inɛ ɛ duerä. My mistake. My mistake. Ɣän ɛ duerä kiɛ ɣän cɛ duer cɛ dui̱r. My mistake. Ala ji̱n mi ci duer ci dui̱r bi lar nɔ my mistake. Ɣän ɛ duerä. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn, I like you. Ɣän nhɔakä ji̱. I like you. Ɣän nhɔakä ji̱. Mi tëë mi ci nhɔk kä raan. Dɔ̱ŋ cɛ mi gɔaa cɛ lat nhɔk ni puɔ̱nydɛ dee lar nɔ I like you. Nhɔk ni nyal bä dee lar nɔ I like you. Mi ci raan mi gɔaa lat bä dee jiök bä ɛn ɣöö I like you bä. Kɛ mi gɔaa danɛ cɛ lat. I like you. Ɣän nhɔakä ji̱. Dee lar nɔnɔ. Ɣän nhɔakä ji̱. I like you. Ŋuandiɛn, text me. Text me. Gɔri ɣä warɛga. Gɔri ɣä warɛga. Kiɛ dee lar ben ɣöö gɔri ɣä warɛga. Text me. Gɔri ɣä duɔ̱ɔ̱r kiɛ gɔri ɣä riɛt. Kiɛ gɔri ɣä mi go̱o̱ri dit gua̱r mɔ bi lar nɛ text me. Gɔri ɣä warɛga. Text me. Dhieecdiɛn, I have no money. I have no money. Ɣän thilɛ ɣä yio̱w. Ɣän thilɛ ɣä yio̱w. Ɣän thilɛ ɣä yio̱w. I have no money. I have no money. Ɣän thilɛ ɣä yio̱w. Deri gɔ̱r nɔnɔ. Bäkɛliɛn, I understand you. I understand you. Ɣän cä ji̱ liŋ. Ɣän cä ji̱ liŋ. Kiɛ nyɔk dee lar bä ɛn ɣöö min ci lar cɛ cup lɔcdä. Min ci lar cɛ cup lɔcdä. Ɣän cä ji̱ liŋ. I understand you. Ɣän cä ji̱ liŋ. Ɣän cä ji̱ liŋ. I understand you. Mi lar jɛ kɛ thok Liŋli̱th. Bärɔwdiɛn, I am very tired. I am very tired. Ɣän cä cuuc ɛlɔ̱ŋ. Ɣän cä cuuc ɛlɔ̱ŋ. Ɣän cä cuuc ɛlɔ̱ŋ. I am very tired. Ɣän cä cuuc ɛlɔ̱ŋ. Bädäkdiɛn, I will pay the bill. I will pay the bill, or I pay the bill. Ɣän bä yio̱w yuɔr piny. Ɣän bä yio̱w yuɔr piny. Kiɛ ɣän bä yio̱w wä yuɔr piny. I will pay the bill. I will pay the bill. Kiɛ I will pay the bill. Ɣän bä yio̱w yuɔr piny. Kiɛ bä yio̱w bä kɛ yuɔr piny. Ti kɔn kä bädäkdɛ. Kä bäŋuandiɛn, he is very clever. He is very clever. Jɛn ɛ wut mi pɛl ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ wut mi pɛl ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ dee lar ɛn ɣöö jɛn pɛlɛ ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ dääk kɛ tin pay kɔn kɛ lat. He nyuuth ni wut kiɛ dho̱o̱l. Ɛnɔ, kiɛ tuut. Mi ca wee he is very clever, kä kɔn ɛ kɔn la Nuɛr, la kɔn a lar ni ŋäcɛ gua̱a̱r ɛlɔ̱ŋ, kiɛ pɛlɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi ɛ wut, dɔ̱ŋ ci kɔn bi lar, dɔ̱ŋ di lar ni ɛ wut mi pɛl pɛl ɛlɔ̱ŋ. He is very clever. Ɛ wut mi pɛl ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ wut mi pɛl pɛl ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ wut mi pɛl ɛlɔ̱ŋ. He is very clever. Jɛn ɛ wut mi pɛl ɛlɔ̱ŋ. He, kɛ ɣöö ka̱n ciötdɛ ka̱n ɛ lar, ka̱n ɛ cɔl i̱ Cuɔl, ka̱n ɛ cɔl i̱ Gatwec, ka̱n ɛ cɔl i̱ Gatluak, ɛnɔ, ca naŋ ni jɛ kɛ he ba cɔl i̱ jɛn. Ɛnɔ, ba cɔl i̱ jɛn, jɛn pɛlɛ ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö bi raan kulɛ ŋa̱c ɛ jɛn mi la̱th ɛ wut la̱th ɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Bi kɔn mi dɔ̱diɛn mi cɛr kɛ jɛ banɛ jek piny gua̱a̱th ɛmɛni bä, wanɛ wee wä nhiam mi nɔnɔ. Jɛn ɛ wut mi pɛl ɛlɔ̱ŋ, mi pɛl ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ wut mi pɛl ɛlɔ̱ŋ. He is very clever. Kä kuɛn ɛn bäŋuandiɛn. Kuɛn ɛn wäliɛn. She is very beautiful. She is very beautiful. Kä thok Nuääri dee lar nɛnɛ ɛ nyam mi balaŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nhiam ci jɛ jiök ɛ ni̱n kä he ɛn ɣöö naŋ jɛ jɛn mɛn gua̱a̱th mi she banɛ naŋ ɛ jɛn. Ɛnɔ bi kɔn ku lo̱w ɛ nyuɔth ɛn ɣöö ɛ wut kiɛ ɛ ciek kä jɛn ɛmɛ. She ruacɛ kɛ ŋu? Ruacɛ kɛ ciek kiɛ nyal kiɛ ŋuɔ̱t. Dee kɔn cu lar gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ nyam mi balaŋ ɛlɔ̱ŋ. She is very beautiful. Dee lar bä ɛn ɣöö ɛ nyam mi balaŋ ɛlɔ̱ŋ. Nyamɔ ɛ nyam mi balaŋ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ nyam mi balaŋ ɛlɔ̱ŋ. You can say it like that. Jɛn ɛ nyam mi balaŋ ɛlɔ̱ŋ. She is very beautiful. Jɛn ɛ nyam mi balaŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä kuɛn ɛn wäliɛn. Ɛmɔ kɔn kä kuɛn ɛn wäl kɛliɛn. It is raining. It is, it kä ruadɛ, cirɛ kɛ she, cirɛ kɛ he, dulo dɛɛkdɛ ɛ it ɛmɛ, jɛn la naŋ kɛ jɛ jɛn. Alo kui̱ci ciötdɛ dɔ̱ŋ ɛ ŋuɔ̱ɔ̱r, dɔ̱ŋ ɛ tuut kui̱ci ɛ, duŋni ɣöö ruacɛ kɛ tin kɔn tin ci ruac. Ba lar di jɛn dɛmɛ ɛn tɛɛ. Nhial dɛmɛ ɛn tɛɛ, it is raining. Nhial dɛmɛ. Jɛn dɛmɛ kiɛ simply nhial dɛmɛ. Dee kɔn gɔr bɔnɔ mi gɔr kɔn nhial dɛmɛ. Dee kɔn nɛmɛ gɛɛrɛ, you know, nhial dɛmɛ. Kɛ kui̱c mɔ, dee kɔn luäk kɛ ta̱a̱dan dee kɔn thok Liŋli̱i̱ni kɛnɛ thok Nuääri, dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Mi loc kɔn gua̱a̱th ɛmɛ canɛ riet tin kɔn tin ci kɔn ruac kɛ kui̱diɛn kɔ ruac kɔn kɛ do̱p riet ni wän. Sad, ɛŋu lutdɛ mɔ kɛ thok Nuääri? Sad. Sad, jiääk. Lutdɛ ni jiääk. Sad, lutdɛ ni jiääk. Mistake, mistake ɛŋu lutdɛ mɔ? Duerä. Duerä, mistake, kiɛ duer. Duerä. Kiɛ duer, ala mi ca ɣä, la ɣä mi wëë naŋ ni ji̱n ji̱ ramdan ɛn kulɛ wëë ɛ duerä. Duŋni ɣöö jɛn ɛ duer, mistake, ala mi ci mi jiääk ci la̱t ɛ duer. Like, I like you. Like kä ruadɛ, ɛ nhɔakä. Nhɔakä. Ala mi nhɔk raan, I like you, ɛn nhɔakä ji̱. Gua̱a̱th mɛ te kɔn kɛ text. Text ɛ warɛga. Warɛga, kiɛ mi naan ca gɔ̱r, mi la duɔr gɔ̱r kɛ jɛ cuali warɛga. I have no money. Money, ɛŋu lot kɛnɛ mɔ? Money, yio̱w. Yio̱w. Yio̱w lot ni money. Understand ɛmɛ, lot ni ŋu? Liŋ. Liŋ kiɛ cop. La cuɔp luaac, mi ti kɛ cuɔp luaac. Understand, liŋɛ, kiɛ liŋ. I am very tired. Tired kä ruaadɛ, nɛmɛ, cuuc. Cuuc, I'm tired. Cä cuuc, ba naŋ cuuc, ca bi naŋ cuɔc. You know. Kä sentence kiɛ kä dup ri̱t mi nɛn kɔn mi, I'm very tired. Di naŋ ɛn cä cuuc ɛlɔ̱ŋ. Yɛ mun a wä kä ɣöö lat kɛ jɛ kɛ thok, ba naŋ cuuc. Bi yik lon ŋu, bi yik lon ɣöö ɛn cä cuuc. Ba naŋ cuuc ɛn tired. I will pay the bill. Bill ɛmɛ mi lot ɛŋu? Kɛ yio̱w tin kɔn tin yuɔr kɛ piny. Yio̱w. Yio̱w kiɛ money, duŋni ɣöö lot ni yio̱w bill, la min wi̱i̱ yuɔr piny, gua̱thdan wi̱i̱ yio̱w wi̱i̱ kɛ yuɔr piny thi̱n. Ti kɔn kɛ clever. Clever gua̱a̱th ɛmɛ mi lotdɛ pɛl. Ɛ pɛl. Lot ni pɛl. Ɛ pɛl. Wut ɛmɛ ɛ jɛn ci kɔn liŋ cärɛ kɛ he ɛn in. He, ruacɛ kɛ kui̱ wutkä kiɛ kui̱ tuɔt. Ɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ, she is very beautiful. Beautiful, balaŋ. Balaŋ. Balaŋ, jɛn lot nɔmɔ jɛ, beautiful. She, lotdɛ ni ŋu? Lotdɛ ni nyam. Nyam mi kiɛ wut mi. Canɛ mi naŋ guɔ wut mi kiɛ nyam mi, balaŋ. Nyam mi lotdɛ ni ŋu? Lotdɛ ni she. Raining gua̱a̱th ɛmɛ, dɛmɛ kɛ thok Nuɛri. Dee cɔl i̱di dɛmɛ, raining. Dɛmɛ. Ko ɛn thok Nuɛri tëëkɛ dääk kɛ thuk tin kɔ̱kiɛn, nɛmɛ jɛn daanɛ cä rialikä kɛ kui̱dun, bia cu go̱r nɔ bia nyuak nath in kɔ̱kiɛn, mi dɔ̱ŋ tëë mi kɛn ŋa̱c thi̱n, okay, gɔaa, mi tëë mi ji̱k thi̱n, ca mi gɔaa bä, ɛn jɛn daanɛ dee kɔn thuɔ̱k thi̱n, bä jɛ kuɛn kä kɛɛl banɛ cuɔ̱. I feel sad, ɛn ci lɔcdä jiääk, my mistake, ɛn ɛ duerä. I like you, ɛn nhɔakä ji̱. Text me, gɔ̱rɛ ɛ warɛga. I have no money, ɛn thilɛ yio̱w. I understand you, ɛn cä ji̱ liŋ. I am very tired, ɛn cä cuuc ɛlɔ̱ŋ. I'll pay the bill, ɛn bä yo̱o̱ yuɔr piny. He is very clever, jɛn ɛ wut mi pɛl ɛlɔ̱ŋ. She is very beautiful, jɛn ɛ nyam mi balaŋ ɛlɔ̱ŋ. It is raining, jɛn dɛmɛ ɛn tɛ kiɛ nhial dɛmɛ. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛn dee kɔn liŋ ɛn walɛ kɛ jɛn listen kiɛ ŋi̱i̱c canɛ ka̱n. Ɛn bia tekɛ mal nyuayɛ ni ti kɔ̱kiɛn cucɛ pär wecɛ ni wä bi subscribe kä Nuer Online TV. Kɔ bi yɛn lɛr kɔn ba nööŋ kɛ kɛnɛ ta̱a̱ da̱a̱n dee raan dee thuŋ dee ŋa̱c kɛ jɛ bɛ kɛ cua ji̱ gɛ nɔnɔ. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.